Masz ogień? Daj mi pieniądze. Nie pracowałam. Odsuń się. Mam cię. Wynocha, jesteś skończony. Wierzę w panią i chciałbym pani pomóc zmienić pani życie. Pan jest bardzo dobry, doktorze. Oczyśćcie miasto dla zdrowszego życia pana Stoczka. To będzie doskonała terapia dla pani. Oto moja wizytówka. Wyjeżdżam z żoną na wieś. Szukamy służącej. Czy chce pani z nami pojechać? Idziesz na ryby, Pawle? Jak mnie z sobą zabierzesz, będę ci pomagać. Kobieta by mi przeszkadzała. Po ślubie zmienisz zdanie. Ja i ślub nigdy w życiu. Moją żoną jest rzeka. Biedna dziewczyna dostosowuje się do nowego życia.
Franka, możesz odejść. Już cię nie potrzebujemy. Przebiegły. Hej, proszę pana, mój fartuszek. Prędko, prędko, błagam pomocy. Szybko, chodźcie. Tutaj, proszę go wyciągnąć, jest tutaj. Oto fartuszek. Ile hałasu dla kawałka szmaty. Dużo widzicie takich szmat w waszym mieście? Musi się pani nudzić na wsi. Z panem się nie nudzę. Chciałabym popłynąć łódką. Jak pięknie. Jaki ładny zakątek. Powinniśmy tu zacumować.
to łatwe. Jak pan ma na imię? Paweł z Ostrołęki. A ja jestem Franka z Warszawy. Tu będzie nam dobrze. Jak tu ładnie, jaki tu spokój. Tu jest tak dobrze, daleko od brudów miasta. Pani jest ładna. Nie, niech mnie pan zostawi. Mężczyźni, wszyscy tacy sami. Uraziłam pana? Proszę mi wybaczyć. Pocałuj mnie. Jest mi przykro. Muszę jechać z państwem do miasta. Wolałabym umrzeć. Zostaniesz, Franka. Poślubię cię. Jestem szczęśliwa. Co ci jest, moja Franiu? No mów. Nie jestem godna zostać twoją żoną. Wytłumacz to, nie bój się. Gdybyś wiedział, jakim potworem byłam. Zasługujesz na prawdę. Posłuchaj. Czy wciąż masz zamiar mnie poślubić? Biedna Franka, Bóg postawił cię na mojej drodze. Będziesz moją żoną. Przysięgam kochać cię do śmierci. Ja też. Niech Bóg nam pomoże.
Ach, są nowożeńcy. Wziął sobie dziewczynę z miasta. Niech mu to wyjdzie na dobre. Oho, jest ich już troje. Goni. Kochanie. Dobranoc. Nudzę się. Nie bój się za miastem. Bez 10 roków byłem w Ameryce. W różnych miastach byłem i różne kobiety widziałem. Ładniejsze ode mnie?
Powiedz, tato, tato. Bawisz się lalką z twoją córką? Zostaw mnie, idź do Franki. Poczekaj trochę, niech przywyknie. Szerokiej drogi. Do poniedziałku. Pani mąż wyruszył w podróż, to okazja. Okazja dla kogo? Nudno tu. Nie tęskni pani za miastem? Od razu widać, że pani nie jest ze wsi. Jak taka urocza kobieta jak pani mogła poślubić wieśniaka? Biedna. Państwa nie ma. Wieczorem idziemy tańczyć. Zapraszam. Niech pani pójdzie ze mną. Proszę pójść, będzie zabawa. Miło, że pani przyszła. Przedstawiam wam najładniejszą dziewczynę w okolicy. Miło panią poznać. Proszę pani, proszę pić za pani zdrowie. To wódka państwa, wyśmienita, prawda?
Na zdrowie. Przypominają się warszawskie wieczory. Pani nie tańczy? Zaraz zobaczysz. Niesamowita, brawo! Cholera. Powinna pani występować w teatrze. Weź mnie ze sobą. Franka, to ja. Franka. Nie ma jej ubrań. Przygotuj się do występu. Mamy dzisiaj fajnych gości.
Proszę Państwa, sławna gwiazda Mimi Lubecku wykona najnowszy przebój. Adieu, bądź zdrowy. Ładna ta dziewczyna, ale jest wybredna. Musi jej się podobać. To dla pana. Porozmawiam z nią. Bądź miła i zjedz ze mną. Proszę mnie zostawić. To ją będzie drogo kosztowało. Przebierz się i wyjdziesz na dół do gościny. Tylko pamiętaj, bądź uprzejma. Nigdzie nie wejdę. Mam tego dosyć. Możesz sam bawić swoich gości. Albo w tej chwili zejdziesz na dół, albo marsz stąd! Przebacz im, Panie, albowiem nie wiedzą, co czynią. Kto tam? Kto tam? Thank you.
mokra cała jesteś. Rozdziewaj się. Jeszcze się zazimi. Co to? Chcę umrzeć, ale najpierw muszę ucałować nasze dziecko. Musisz żyć, Franiu. Zimne. Zaraz przyniosę drzewa. Ogień będzie. Nie idź tam. Nie idź. Kto tam w sieni? Zostań, Franiu. On ci wybacza. Janku, możesz mnie odprowadzić? Jesteś jedynym mężczyzną, który mnie nie uwodził. Nie podobam ci się? Zawsze miałem na ciebie ochotę. No to chodź, głupcze.
Uwaga, mój Boże. Stój, jestem na miejscu. Poczekaj, pomogę ci. Spotkajmy się w stodole przy rzece. Ciągle mnie kochasz? Tak, Pawle. Ludwika jest chora, muszę ją odwiedzić. Wracaj prędko. Dziewka. Przepraszam, Pawle. Teraz ty.
masz ty, dziewko. Masz. Dziewka. Dziewka. Idź, albo cię wyleczę, albo umrzesz. Przygotuj obiad. I nie wolno wychodzić, słyszysz? Czy zupa jest gotowa? Tak. Jest na ogniu. Thank you.
Boli, boli. Piotrze, chodź do mnie. Piotrze. Tato, boli cię? Tato. Co się dzieje? Chory? Tak nagle? Idźcie po starą Agatę, uzdrowicielkę. Zabiłam go. Jestem przeklęta. Lepiej się czuję? Zobacz. Biegnij szybko.
Afryka ciebie otruła. Otruła! Pewno do jedzenia truciznę wsypała. Tyś nigdy nie łgała. Powiedz teraz sprawiedliwie. Czy to prawda? Nie gniewajcie się ku mnie, ale przyprowadziliśmy sołtysa, co by zabrał tę sielmę. O Jezu! Nie zatrzymujcie go, zostawcie nas. Znowu cię uratowałem. Wybaczam ci, tak jak wybacza się suce. Wybaczam jak suce. Cicho, tato śpi. Żegnaj, Pawle. Wybaczyłeś mi, ale ja sama siebie potępiam. À l'étranger que j'ai perdu.
Oto historia Franki z Warszawy. Opracowanie Miłosz Hermanowicz. Czytał Robert Michalak. Wersja polska, Kinopolska. Opracowanie Miłosz Hermanowicz. Czytał Robert Michalak.